Muy buenas noches a todos, ahora sí con algo bien especial. Las sugerencias son buenas dentro de aquí de Santa María Tultepec, en especial ahora tenemos a unos grandes amigos de la música sonidera aquí en Santa María Tultepec, que también son algo especiales porque ellos tienen una gran trayectoria de unos pioneros también del sonido, dentro de aquí de los destacados aquí de Santa María Tultepec, porque también Tultepec también son de artistas, hay de todo, también de estos muchachos que nos vienen a compartir sus grandes logros dentro de un lugar especial que es el movimiento sonidero aquí en Santa María Tultepec, Estado de México. Y adelante, tenemos ahora buenas noches con el joven Francisco Javier Gártez López, Ajá. De Sonido Realistic. Eso. Mi compadre Fernando Pérez, ya lo conocen ustedes, el Sicarme de la Voz. Eso. ¿Qué tal, amigos nuestros? Un saludote, muy buenas noches a toda la gente que nos sigue por medio de esta transmisión. Antes que nada, gracias a la gente que nos hizo la invitación. Estamos contentos, felices de poder estar trabajando para ustedes en una ocasión más, claro que sí, compartiendo un poco de nuestras experiencias dentro del ambiente de los sonidos, que han sido bastantes ya de estos casi 16 años, ¿no, compadre? Más o menos de trayectoria. 6 años, del tingo al tango, dándole por todas las pistas de la ciudad de La Pólvora. Contento de saludar a toda la bandota. Ah, claro. Santiago Romero Sánchez, saludos, buenas noches. Lucía Solano, saludos, buenas noches. Ya están conectándose más. Felicidades. Están dentro de un lugar importante de aquí, de los logros que han hecho ustedes. Gracias a Dios que tenemos ese gusto de venir con ustedes con Sonido Realistic de aquí de Santa María Tultepec, Estado de México. Y bueno, vamos a comenzar desde el principio. ¿Cómo fue esto de los inicios? Nosotros empezamos, ya tiene como unos 17, 18 años más o menos. Empezamos trabajando con Sonido Pequeño Master, sí lo han de ubicar. Trabajamos con él, yo fui su DJ, él fue su locutor, ahí cargamos, hacíamos de todo. Nos fuimos a trabajar con otros equipos, igual estuvimos trabajando. Ahora, gracias a Dios, se nos dio la oportunidad de tener nuestro propio equipo. Ya con nuestro propio equipo ya llevamos 3 años. Sonido Realistic nace un 10 de mayo. Ah, qué detalle importante, ¿no? Un 10 de mayo nace Sonido Realistic. Nosotros hicimos nuestro aniversario en ese mismo año. En diciembre, el 22 de diciembre hicimos nuestro primer aniversario. No cumplíamos todavía un año, pero pues ya traíamos la cosquillita de darle nombre, darle un plus al sonido, o sea, empezar. No ha sido fácil, hay mucha competencia, hay de todo, pero no nos agüitamos, hay que echarle ganas. Y igual mi compadre pues tendrá algo que comentarles de nuestros inicios, cómo empezamos. Empezamos desde antes, teníamos un sonido que se llamaba Matrix. Ah, perfecto. Ese sonido lo empezamos a hacer cuando íbamos en la secundaria, teníamos 13 años, él tenía 12. Hijo, eso fue increíble, ¿no? O sea, y empezó el detalle. El cosquilleo, bien, adelante. Luego, ¿qué pasó? A ver, dinos. De ahí, pues éramos unos niños, ¿no? No teníamos los recursos para seguir invirtiendo al sonido. Lo deshicimos, nos fuimos a trabajar con otros equipos y ahí anduvimos. Y pues nos gusta este ambiente. Pues ahorita ya empezamos con algo y pues a ver qué pasa, ¿no? Con esto de la contingencia que estamos viviendo. Tienes el detalle también, por eso venimos a este lugar, porque en realidad son los de que están más afectados dentro de esta pandemia. En este caso, vamos a dar algo más breve y conciso. Fueron los primeros, los equipos de sonido, los grupos musicales, pues todo en cuestión de artístico, ¿no? Se vino abajo, ¿no? Con esa pandemia, pero sí, es difícil. Más aparte del sonido, ¿qué más se dedica? A ver, dinos, también para sobresalir dentro de esta pandemia, dinos. Bueno, ahorita pues por lo del sonido todos estamos parados. Sí. Tengo un local donde reparo celulares, es el sustento ahorita que tengo, porque no me puedo mantener del sonido ni pues él, ¿no? Entonces hay que buscarle, reparamos igual celulares, mi compadre tiene otro oficio, no vivimos nada más del sonido, igual él les puede comentar de lo que hemos... Sí, adelante.
Sí, yo tengo mi propia profesión, yo soy mecánico, trabajo en el lado de Coacalco. Estamos tratando de buscarle porque realmente nos ven en muchas ocasiones en las transmisiones y echándole ganas y para adelante, pero realmente no ha habido dinero. Realmente los equipos de sonido no ha habido dinero como una contratación, no ha habido un contrato firme, algo que digan para tal evento. Se ha detenido mucho este movimiento y la verdad es de que pues no solamente hemos sido los únicos afectados, ¿no? Mucha gente ha salido afectada y más hablando de la ciudad de la pólvora, llena de artistas, llenos de músicos que han destacado de la ciudad de la pólvora realmente que compartimos con ellos el momento que se está pasando, pero positivos. Dice la canción positivos, ok, porque tratar de echarle para adelante, sí, porque claro. tenemos que, ¿sabes? Estamos conscientes, apenas mi compadre empieza a ver ahorita va a tratar de hacer una inversión para que Realistic salga, ahora que acabe esta pandemia, salgamos, quizás estamos luchando para que salga Sonido Realistic con el doble de equipo que se nos vio en los eventos pasados, y se está tratando de hacer ese estirón para que crezca Realistic a pesar de que está estacionado. Es un sacrificio más que nada, lo que están haciendo ustedes es un sacrificio. Me está comentando aquí mi gran amigo pues los dos son, y felicidades. Saludos cordiales, Alexis Solano Reyes está comentando de ahí de nosotros también, de quinto nivel, está también con eso. Todos pasamos este lugar tan especial de que nos ha dejado muchas cosas bien concisas, nos ha dejado cosas pues difíciles, ¿no? Pero seguimos adelante en esta pandemia. Lo principal, tenés un local de arreglos celulares, compadrito, también mecánico, o sea, no nomás de esto, están viviendo, están sobresaliendo. Felicidades, es un arduo trabajo que están haciendo, felicidades, sigan adelante y ya saben que hay que echarle ganas a esto, hay que echarle ganas, seguir adelante por la pandemia y más que nada por lo que lo que está pasando ahorita, ¿no? La decadencia de esto, el trabajo en cuestión de audio y todos los artistas que están aquí en Tultepec, no nomás en Tultepec, en todo el mundo, ¿no? Decimos, por esta pandemia todos somos los afectados, todos. Ahora sí, ahora sí, como dice aquel, lo de tu trabajo como mecánico, pues también decayó, también, ¿no? Entonces no es lo mismo ahorita toda la inversión que tenías a futuro, pero pues hay que echarle ganas, ¿no? Seguir adelante. Felicidades, ya están conectándose más gente. Señor Mari García, saludos. Paco y compadre sin carne, dice aquí. Ya están comentando, felicidades. Hola, saludos. Ah, sí, ya están saluditos. No, es que mira, ahí viene ya lo más bonito, ¿no? De lo bueno, de que ya están conectando todos en esta transmisión. Y pues todos estamos afectados dentro de esto, ¿no? Felicidades por tener y abrirnos las puertas para saber qué es el sonido realístico aquí en Tultepec. Lo que también tenemos son artistas de ¿qué les podemos decir? Tenemos músicos, tenemos de todo un poco, pintores, todo, pero también tenemos a alguien especial, que son ustedes. Aparte de ser mecánico, eres un gran locutor, ¿no? Eso es el detalle importante. A pesar de que seas un gran persona que arregla celulares, es la vida del sonido realístico, ¿no? Exactamente. Ese es el corazón de ese sonido, que es algo importante dentro de Tultepec. Adelante, muchachos, es un lugar y adelante. Como los niños de 15 años, adelante, Pues cuéntanos sí, más. Es algo poco, bueno, que le estamos compartiendo, que a lo mejor ustedes no saben o muchas veces pensamos que esto es fácil, ¿no? Como dice aquí nuestro amigo Federico, compadrito. Muchas gracias. Son muchos sacrificios. La verdad, sacrificas mucho a tu familia, a lo mejor tendrás para darles, no sé, unos tenis, unos zapatos, ropa a tus hijos, pero esto como a nosotros nos nace, nos gusta, sacrificamos a la familia, a lo mejor no compramos unos zapatitos, o no sé, castigamos un poco a la familia para meterle al sonido. Es difícil, no importa, vamos a echarle ganas, va a haber una nueva imagen, esperemos si esto se empiece a regularizar. Y pues, ¿qué les podemos contar? Nuestra trayectoria. ¡Qué mejor! Ahorita, desde el principio, empezamos todo. Ahorita. Nadie se imagina que dentro de otro sonido grande e impresionante
están ustedes? ¿Cómo empezaron? ¿Cómo empezaste desde el inicio? A ver, dinos. Bueno, voy a empezar yo por una parte y después viene mi compadre. Eso. Sí, porque son dos genios que han hecho realidad esto, que es sonido realístico. Adelante. Bueno, empezamos, teníamos 12 años, 13 años, con lo que nos daba para la escuela, que los 10, que los 15 pesos los guardábamos, guardábamos dinero para hacer nuestro primer baflecito. Ya compramos nuestro primer baflecito, no teníamos bocinas, empezamos tocando con bocinas de estéreo, se los metíamos a los cajones. Con los Qué buen monitores. detalle, ¿no? Qué detallazo, ¿eh? Ahí empezamos a meterle las bocinas de los estéreos y nos llevamos otro estéreo y con DVDs mezclábamos, ahí le echábamos ganas. Y gracias a Dios, pues la gente en ese tiempo pues les gustaba porque teníamos eventos, nos contrataban, nos veían y decían, pues son unos niños, ¿no? Pero nos llamaba la atención esto, entonces yo me fui de México, salí de México, vendimos el equipo que teníamos, regresé, pero estoy hablando de unos 5 o 6 años. Nos empieza a buscar la gente, a contratarnos, y fue cuando empezamos a hacer el sonido. Vamos ¿no? a Pequeño Máster a trabajar, compadre. Trabajamos con ellos. Cuando mi compadre empezó a locutear, él no quería, la voz era otra persona. Le daba un poco de pánico la gente, entonces ya no quiso hablar. Y pues tuvimos que forzar a mi compadre a que hablara. Órale, eso, aventarse el ruedo sin miedo, Él órale. les va a contar cómo empezó sus inicios de locutor. Ah, sí, ¿Qué claro. inició? Adelante, adelante, Ahí compadre. nos da un poquito de nuestros inicios. Me acuerdo, compadre, ahorita, en los inicios, cuando nos empezaron a contratar en las primeras fiestas, muchas veces la misma gente nos daba la música que pusiéramos en sus eventos, no sé si te acuerdas. Trabajamos mucho en aquella época con la familia Zamorano, ahí en el barrio, ahí en la Tepetlisco, claro. donde nació todo el movimiento de Ah, Realistic. perfecto. Orgullosamente de aquí de Tultepec, México. Con la familia Zamorano empezamos nuestros primeros pininos. Yo me acuerdo que fueron de nuestros primeros clientes. ¿Te acuerdas que salían de toda la familia? Y está el disco de acetato, y estaban tanto el disco de acetato, que todavía nos tocó trabajar con ellos hace 16, 17 años. Aquí lo tienen. Nos tocó un disco, nos tocó de todo, Órale. todavía trabajar. Que muchas veces dicen, no, ya es un sonido de los últimos modelos, a compu no. Nos tocó todavía el acetato, nos tocó el disco, todavía nos tocó lo bueno de la Eso. Felicidades. un poquito del baño de oro de los sonidos en México. Pero me acuerdo mucho que les contrataba mucho a la familia Zamorano, ¿te acuerdas? Ellos son originarios de San Juan de Aragón. Les gustaba mucho la música tropical totalmente. Tanto matancera, dinamita, una que otra salsa, pero música buena, ¿no? Buena, sí. Fue lo que nos fue curtiendo, ¿verdad, compadre? Fue lo que nos fue haciendo Platícales Ah, cuando empezaste a locutear. Sí, teníamos a nuestro compañero y amigo, un gran amigo, le mandamos un cordial saludo al señor Juan Campos, donde quiera que se encuentre. Fue el primer locutor y era propietario también de Sonido Realistic, que en aquella época era Sonido Matrix. En aquella época, cuando iniciamos, pues llegaron unos 15 años, ¿no? De una novia de él. Y llegaron a los 15 años y él no quería hablar, pues era la novia, le daba pena ese canijo. No, yo no hablo, no, habla tú, mi pajo. No, yo soy el DJ o hablo o pongo la música y sale compadre. O sea, será una dirección Y yo pues increíble. ahí moviendo las luces. Y empieza el bicho, Juan. Dile al hueso que hable, dile al hueso que hable. Pues, me decían el hueso. Ajá. Estaba yo flaquito en aquella época todavía. Pues órale, háblale, hueso. No, ¿yo qué voy a decir? Oh, yo te voy diciendo, tú nada más. Pues la pinche cabinita toda tapada. Yo aquí hablando con el micrófono. ¿Qué más digo? No, pues ya presenta la quinceañera, ya di esto, ya presenta la Está bueno ese. ya di otra cosa. Tapado en la lona abajo qué bueno estaba en esto. Así Perfecto. fue como me empezaron a aventar al ruedo. Ese fue, creo, mi primer evento, del que me acuerdo. Sí. Llegamos a la bodega, que en aquella época era la bodega en la casa del señor Juan Campos, que subíamos los baffles a la azotea, ¿te acuerdas? Entonces que subí los baffles a la azotea para Órale. poder guardar todo. Para guardar Las luces, nuestras primeras luces, nuestros primeros cajones, que con gran esfuerzo hicieron en aquella época. Y me dice el señor Juan Campos, pues ya quédate de locutor, sí me gustó, sí nos gustó, pues échale ganas. No, yo de locutor no. Te eché la mano porque pues, ya andaba
entonadón. Entonadón todavía. O sea que te agarraron Claro, con valentía ya sí, más o menos sí. al ruedo. Te aventaron al ruedo, pero ya con el valentonado. Sí, fue el plan Perfecto. con maña. Ese plan con maña. Ese Dice- está bueno. Ese. Dice mi compadre, le dice a el que era su socio en aquella época, el señor Juanito, ¿cómo le hacemos para que hable este cabrón? Que me encierran en la bodega con candado, la puerta era de madera, le echan candado y hasta que oigamos que ya estás hablando, te sacamos. No, ahora, no juegues, hasta eso ya te hicieron. Esa época, ¿verdad, compadre? Encerramos. No, pues ahora yo te digo, y ahí ponte a escuchar a tal sonido, ya ponte a escuchar a tal otro sonido, escucha qué es lo que dicen, ahí vete agarrando de referencia de ahí. Ah, Así fue perfecto. como me fui, se va quitando un poco el miedo, El miedo, el temor. el morbo, un poco el miedo, el temor de salir frente a la gente, sí va muriendo esa parte, pero ¿qué crees que lo que no se va muriendo, lo que no muere, son las ganas con las que sales? Eso. Todas las noches sales con un gusto diferente. Y ya en tu mente ya traes, ay, ahora voy a proyectar esta canción. Ay, ahora venía escuchando esta canción, ahora esta. Y te vas adaptando y vas agarrando, pues yo creo que también tu propio estilo, porque eso es lo que va forjando a un buen locutor, ¿no? Claro. Su propio trabajo, su propio estilo. Más que nada tu identidad como locutor dentro de un sonido que está creciendo, está formándose. Mira, ahí te va. Edgar Enrique Durán Vargas. Saludos, compadre, sin carne. La voz, el Paquito Mix, aténtame el Bachoco. Vicky Herrera, hola, buenas noches, saludos. También está conectándose también el gran amigo Rodolfo Valencia, un fan aquí de Sonorizaciones Quinto Nivel, de ahí de Casa de Cultura. Saludos, amigos. Saluditos, saludos. Eso, aquí de Tultepec están conectándose también Sí, ya. bastante gente bailadora. Ah, sí, claro. En realidad estamos viendo lo de esto, la esencia de aquí de un sonido que, como decimos, viene de algo importante. Hemos luchado. Han luchado, se han sacrificado y más importante, han vivido una experiencia con un sonido también de gran renombre, pero como decimos al principio, que han forjado algo diferente, que han surgido con ese esfuerzo, ese trabajo, lloviendo, polvoreándose, o sea, de todo han sufrido para llegar a un lugar que más o menos ya la gente los identifica y los solicita por su gran trabajo y su esfuerzo que han hecho a ustedes, porque no cualquiera tiene eso, el don de aguantar, de crear lo que ustedes son, el sonido realístico hasta ahorita, la fecha. Continuamos con más, a ver, coméntenos vivencias de niños ahí con el sonido. A ver, cuando empezaban con el pequeño más, se me están diciendo por ahí. Sí, empezamos con él, no, con ellos sí, nos aventamos buenos trabajos. Son grandes pistas con ellos. Nosotros no lo hacíamos en ese tiempo por un sueldo. Era la Ah, ahí está, qué detalle. De ir con un sonido. Y la verdad, pues en esos tiempos, Pequeño Máster estaba en su apogeo. Tocaba cada 8 días, teníamos evento viernes, sábado, a veces hasta domingo. De semana. Eran bastantes chavos que iban con ellos. No íbamos, nadie ni íbamos por un sueldo, no se nos pagaba, pero nosotros andábamos ahí porque nos llamaba la atención, ¿no? Nos gustaba mucho eso. Sí, claro. Entonces, ahí me acuerdo con ellos que llegábamos luego a las 4 de la mañana, acabábamos de descargar su equipo, eso de las 7, 8 de la mañana, ya acabando de descargar todo. Y al otro día, si era viernes, al otro día otra vez, vámonos. Yo en ese tiempo, cuando estaba con ellos, yo no era DJ, yo era pues un trabajador. Cargaba baffles, enredaba cables, todo lo que hacía un chalá, ¿no? Después, con el tiempo, pues yo ya fui el DJ, porque me dieron la oportunidad, a lo mejor decían, pues cómodo, ¿no? Entonces, mi tío es dueño del sonido. Entonces me jaló, me dice, no, pues sabes qué, ahora vente. Y me dio chance. Me acuerdo la primera vez que fuimos a tocar con ellos fue en Teoloyucan, una feria de Teoloyucan, fue un 24 de diciembre. Sí. Fue un 24 de diciembre, fue de mi primer evento que ya Masivo, ¿no? estaba como DJ oficial de Pequeño Máster. Hubo bastante gente y siente uno el nervio, ¿no?
el nervio de tener tanta gente y ponerla a bailar. La adrenalina que se Sí. te venía ahí encima, ¿no? La euforia de que la gente, que te aceptara el momento, porque no es lo mismo estar abajo viendo que estar dentro de la cabina ya con la multitud de gente. Aquí también están saludándote aquí desde Chahuento el Alto. Un saludo, Pablo Alita Solano, de saludos cordiales de Chahuento el Alto. Alita está conectándose también. Honorio Velázquez, saludos muchachos. Andovas NZ, saludos al hijo del Cancholín, el Ben sin carnes. Mira, ya están conectándose. Sí, está contándose la banda. Qué bueno, ¿no? Porque en realidad tienen algo en especial, que han hecho una esencia aquí en Tultepec. Lo más increíble de que se han forjado gracias a esa gran carisma que tienen con la gente. Felicidades. Sonido Realístico aquí de Santa María Tultepec, Estado de México, que es algo importante, ¿no? De que ustedes lo hacían no por dinero, lo hacían por la gran ego de estar ahí con ellos. Exactamente. Y ese es un detalle importante, de Ahora- corazón. Ahora el tema de, a lo mejor muchos nos preguntarán o se harán la pregunta de ¿por qué Reality? Ah, sí, eso así. O sea, ¿por qué Reality? Reality, su nombre dice Reality, es una realidad. Ah, perfecto. Fue algo que siempre quisimos, entonces se logró ahorita Sonido Reality, por eso el nombre de Reality Es un sueño de muchos años. Ese sueño de trabajar y buscarlo, porque se ha ido buscando, se ha ido taladrando ahí paso a pasito en este ambiente de los sonidos, donde hay bastantes buenos trabajadores en Tultepec, dentro del ambiente de los sonidos, bastante gente que sabe del movimiento y muy buen trabajo. No puedo decirte muchos nombres, pero sí hay mucha gente que su trabajo es exquisito dentro del ambiente de los sonidos aquí en Tultepec. Y pues es buena la competencia, al final de cuentas, si hay que llamarle por algún punto, ¿verdad? Competencia, Sí, pero no. el trabajo es bueno porque te abre una gran posibilidad. Hoy no puedes trabajar tú, pero traen a tu compañero de trabajo. Y eso es lo importante, ¿no? Que bueno que hoy somos más equipos de sonido y que sigan creciendo las fiestas, Porque hace falta. Somos bastantes. Sí, equipos ya de hace sonido. falta. Pero en realidad ustedes ya tienen una imagen buena dentro de aquí de Santa María de Tultepec, que ya han creado ustedes propios, porque son originales. En este caso, es un sonido original dentro de algo que viene desde abajo, ¿no? Tocando puertas, decimos, ¿no? Sí. Abriendo esas puertas, pero con grandes, se les puede decir éxitos, ¿no? Dentro de aquí, de la plaza que tenemos aquí en Tultepec y en otros lugares, no nomás aquí en Tultepec, sino pues ya tenemos aquí en Chorrocampo, Coacalco, que también hay buenos, sonidos también, ¿eh? Claro, claro. Sí. Hay buenos sonideros y que a veces decimos que felicidades, ¿no? Porque todos tenemos un lugar y cada quien desempeña un gran trabajo y felicidades a todos. Un saludito a todos los sonideros aquí que nos están conectándose, felicidades Un saludote a toda la banda. en esta transmisión. O sea, aquí es porque en realidad estamos viendo el esfuerzo de grandes amigos de aquí de Santa María de Tultepec, el sonido Realistic, que se ha surgido desde abajo y ha tocado puertas y ahí está, ya hecho, ahora sí, la realidad, Realistic. Exactamente. Así es, perfecto, continuamos, amigo. Igual, pues nuestro staff técnico, nosotros no le llamamos un trabajador, somos compañeros. Ah, qué buen detalle. Somos compañeros porque tenemos el amigo Beimas, trabaja con nosotros, es parte de nuestro equipo. El amigo Bachoquito, que hace rato nos saludó, saludos Bachoquito, también conforma parte del staff del sonido. Mi compadre y otros dos muchachos que igual apenas acaban de unir a esto del sonido realista. Igual no tenemos mucho equipo de staff, porque todos somos un equipo todavía un poco pequeño, no somos un sonido grande, ¿no? O sea, no podemos traer 20 chalanes o, bueno, 20 compañeros, porque pues la verdad no. Somos algo pequeño donde estamos tratando de echarle ganas para salir adelante, darle un renombre igual a Tultepec, ¿no? Hay mucha competencia, sí, pero eso no nos quita nada, hay que echarle ganas y pues trabajar, ¿no? Igual, no sé, ahorita mi compadre les quiera compartir algo de las vivencias, de todo lo que vivimos, Es que de aventuras. los que nos ha pasado en cada evento.
Hay todo aquí, hay que sufrir de todo, hay veces que se nos queman los aparatos y ya ¿qué pasó? ¿Ahora qué hacemos? Porque nos ha pasado, se nos han quemado los aparatos. Sí, es algo normal, porque en realidad dice que no somos unas personas con algo especial en cuestión de ser el ejemplo, ¿no? Pero tenemos un detalle importante de que a cualquiera, somos seres humanos, tranquilo, en este caso no podemos también predecir lo que pasa en el tiempo, en el tiempo, ¿no? Que llueve, truene o se vaya la luz o algo, pero ustedes están dentro de esto, ¿no? De seguir adelante, echándole ganas. Eso tarde que temprano todos lo vamos a vivir. Claro, es lo más importante. Eso, nadie está intacto a que se le llegue a quemar un aparato. Luego muchas veces me preguntan, si se te quema, ¿qué vas a hacer? Pues yo tengo que ver cómo darle una solución. De modo que le diga al cliente, ¿sabes qué? Ya se me quemaron mis aparatos, ya no voy a tocar. Pues no, hay que darle una solución. Esto es nuestro oficio y son gajes del oficio que vamos a tener. Claro. De ahí nadie nos libramos de eso. A ver, ¿qué vivencias y experiencias por ahí están comentando? Un montón de vivencias y anécdotas, a ver. Experiencias buenas, tanto buenas como trabajadores, buenas y tristes y de todo. Como trabajadores en la época de ser un pequeño máster, muchas experiencias. Realmente ha habido vivencias, tanto compañeros de trabajo que ya no están. Recordar los primeros eventos. Yo me acuerdo, compadre, de la primera vez que nos tocó ya tomar las riendas del pequeño máster. Precisamente nos sueltan las riendas en un aniversario de pequeño máster, o sea, no nos soltó las riendas en cualquier evento. Yo creo que fue una noche súper especial para ellos, para la familia Garfias, a la cual le enviamos un cordial saludo y un agradecimiento. Nos dejan las riendas en un momento súper pesado, ¿verdad? Porque han sufrido un acto de separación, etcétera, etcétera, etcétera. Pero llegamos y tomamos las riendas y nos veían bien chavos, como dice mi compadre, y decían, un poco esos chavitos ahora son los que van a trabajar con el pequeño máster. Y realmente hubo buena aceptación por parte del público, de mucha gente, que hasta la fecha, hasta el día de hoy, tenemos contacto con bastante gente, con clubes de baile que recuerdan esos inicios maravillosos de sus servidores. Pues yo me acuerdo de esa noche, compadre, qué nervios, porque estaba la pista totalmente vacía. Sí. Y era una hora ya bastante tarde y dijimos, ya no entró nada de gente. Entonces estoy hablando que eran como 10:30, 11 de la noche. El chipi. Volteabas a ver la pista y vacío, y tú seguías tocando, el ímpetu de seguirle, el hambre y las ganas de seguirle. Volteabas a ver, empezó a llegar un poquito de gente. Empezó a llegar más gente. ¿Cuál es la sorpresa? Eran como las 12, 1 de la, más o menos, ¿no?, de la madrugada. La pista de sonido pequeño máster llena a reventar, uno de los llenos que pues rara vez se ha visto. Por ahí fue por el 20 algo aniversario, 19 aniversario. 23 me parece. Fue por ahí, así no recuerdo bien la fecha de aniversario pequeño máster que fue. Un lleno a reventar. Eso es lo que te llena. Claro. Te llena como trabajador, como locutor, como un padre de familia, porque sabes que saliste a entregarlo todo y también recibiste algo a cambio. Claro. Que fue el placer de ver a toda la gente bailar. Que recuerdo que fue una noche maravillosa, ver las estructuras, ver las cabezas móviles, una noche que dices, wow, estás del otro lado, ¿no? Poco a poco has ido subiendo un escalón, y en aquella época fueron noches muy bonitas con pequeño máster. Cuando empezábamos nuestros inicios, andar del tingo al tango, Tultitlán, Teoloyucan, Cuautitlán, pasamos casi la mayoría de lugares de Cuautitlán, Club de los Leones, grandes salones de Cuautitlán, empezamos con ellos, hacia el rumbo de Coacalco, el auditorio de Coacalco, también lo tuvimos a reventar. Fue una época muy bonita ahí, con pequeño máster. De ahí nos dieron otro equipo de sonido a trabajar, el cual también lo estuvimos trabajando un buen rato, por alrededor de 2 años, otro equipo de sonido aquí también de Tultepec. De ahí empieza este proyecto, que bien lo dice el nombre, una realidad, un sueño a lo largo de estos 16, casi 18 años, por ahí más o menos. Mi compadre dice que tiene más años, se ve chavo, pero no, tiene más años de la mente, de los sonidos. Dice que nomás el cuero se arruga, el corazón no, eso es lo importante.
y con la música que proyectan, todavía mucho más regresan como, no se sienten los años, al contrario. Sí, yo pienso que tenemos eso, ¿no? La creatividad dentro de difundir la música, lo que a ustedes les gusta, fue la gran creatividad que se les ha dado, ¿no? Que han inmiscuido dentro de esto, de este mundo sonidero, que es algo importante dentro de Santa María Tultepec. Pues no sé, ustedes, a ver, ustedes como niños de 15 años, a ver, discútanse con algo más de vivencias y anécdotas que tenemos por ahí. Si ustedes son los festejados, a ver. Pues sí, mira, otro tema que igual queremos tocar, ¿no? Nosotros tenemos muchas veces hay gente que nos critica en la manera de tocar, ¿no? Yo creo que el sonido de nosotros lo que pretende hacer es hacer un estilo para nosotros mismos, ¿no? O sea, no copiarle a nadie, tener nuestro estilo. Muchas veces me dicen, ¿por qué no tocas esto? ¿Por qué no tocas el otro? ¿Por qué no? Mucha gente quiere que uno toque ya luego como los sonidos grandes, ¿no? Y en mi punto de vista, no sé, esto es gustos, hay un gusto para cierta gente y hay otro gusto, ¿no? Claro. Nosotros tratamos de poner un poco de todo, ¿no? No irnos nada más a la salsa, no irnos nada más a la guaracha, no, podemos hacer un conjunto. Lo que el público pida. Exactamente, eso es lo que la gente quiera, ¿no? Yo a lo mejor podré tocar lo que ellos me piden, pero muchas veces vemos y bailan un poco de gente. Yo creo que pues la gente que va a los bailes pues quiere ir a divertirse, a bailar. Igual hay que poner canciones, música para todo tipo de gustos, ¿no? O sea, no enfocarnos en un solo género. Tocamos de todo, ya sea poblanas, de lo que sea, nosotros tocamos, no tenemos ningún problema en tocar ni un solo género. Y es algo que a lo mejor poco a poco pues a la gente se te va metiendo, ¿no? Te va marcando, no, pues este sonido toca así, este sonido toca así, este sonido toca así. Es cada estilo de cada quien, yo lo respeto, no me meto con esos equipos de sonido, cada quien tiene su estilo, nosotros tratamos de hacer un estilo, tratamos de tocar y de hacer una trayectoria, o sea, hacer un estilo propio, no hacer que digamos, el segundo un decir de que será cualquier sonido, ¿no? Grande, ¿no? O sea, no queremos ser una copia, o sea, queremos tener nuestro estilo, trabajar, brindar lo que nosotros queremos, de decirle, es que a lo mejor me gusta su género, o no sé, algo que nosotros seamos diferentes a los demás. Claro, exacto, qué bueno el detalle de esto. Wendy Cavarrubias, aquí dice muy buen sonido, muy buen ambiente, súper recomendable, están dando muchos likes, ahí dice. Sí, gracias. A Hola, ver, Wendy, gracias. ya se identifican ahí ustedes también Sí, dentro de esta plataforma. Y todos los seguidores, felicidades, ya están llegando ya los seguidores aquí, mira, de Release. Ya llegó uno de sus fans. Buenas noches, joven. Y ya está llegando, ya llegaron los porristas, dice. Ya llegó otro, mira. Que están viendo la transmisión, ¿verdad? Sí, eso. Perfecto. Se junta la pandilla. Felicidades, mira, ya está llegando más gente aquí. Pues sí, es algo que queremos compartirles un poco de nuestra historia, nuestra trayectoria que hemos hecho a los pocos años que llevamos con nuestro sonido, que en realidad pues son 3, ¿no? Ahorita pues no se ha podido hacer nada por esto de la contingencia. Moviendo la fecha para el aniversario. Esperemos y ya podamos trabajar. Vamos a hacer una transmisión. Vamos a llevar 2 audios, los invitamos para el 7 de noviembre. A ver, esa invitación a todos, a ver. Ahora la esperamos el 7 de noviembre en una transmisión que vamos a hacer. Va a estar Pequeño Master, Sensación Colombia, Sonido Desobediente, 60 Fantasy y un servidor realista. La vamos a hacer, van a haber 2 equipos de audio. Vamos a tratar de hacer un poco diferente a lo que siempre se ha estado visto, pero pues con todas las normas, ¿no? De seguridad, de sanidad, ahorita. Entonces
nada de sobrepasarnos, porque ya ves que luego no falta que... Sí, no, Ese es el hombre, macizo, no, pero- ese es el baile masivo. Ya hacemos masivos. No, es todo Sí, sí, tranquilo, sí. es todo tranquilo. Desgraciadamente por otra situación nos catalogan, pero no es cierto. Yo pienso que todas las cosas negativas son algo para seguir adelante. Sí, claro. Reforzarse, hacerse más fuertes como sonido, como lo que son ustedes. La realidad que, como decimos, a veces hay envidias, pero dentro de esto, eso es eso, de que seguir adelante. Y esas son cosas negativas, es para seguir adelante. Y felicidades para los que nos avientan muchas cosas negativas. Felicidades, bienvenidos, porque el día que no lleguen esas cosas negativas aquí con Realistic, Sí, ya entonces ven, sí hay ya que ven los preocuparse, pelos. hay que preocuparse. Dice Clara Manájera, saludos, yo fui muy sonidera hace algunos años. Claro, Nájera, seguimos dentro de esto, todos somos sonideros. Sí. Porque en realidad, al momento que escuchas una canción o una melodía, te gusta. Y si te gustas, y está este audio equipo de sonido Realistic, y se la pides, cordialmente estás dedicando esta canción Exacto. con este sonido Realistic. Y están Tenemos- para eso. Tenemos un amigo, saludos al señor Braulio de Corazón y Cumbia, nos manda sus éxitos, tiene un grupo, Puebla, ¿no? pues igual es de Puebla, de Calculalpan, Puebla, nos manda Su su música del música momento, que- música fresca. que está sacando, es un grupo joven, que apenas igual empieza, nos manda, promocionamos sus temas, y un saludote, amigo, hasta allá, hasta Calculalpan, Puebla. Ya están trascendiendo, no más de Tultepec, ya tienen más seguidores dentro de este movimiento soldado. Felicidades, amigo. Esto de que es en realidad el sonido Realistic, originario de Santa María de Tultepec, Estado de México, que han trascendido en estos 3 años de arduo camino, pero antes tuvieron que tocar puertas, no nada más Exacto. llegar y vámonos, ya estamos, una nota, no, abriendo, se hicieron, cargaron baffles, fueron compañeros de trabajo de otro equipo grande. Sí. Entonces, no es necesario decir que, oye, Realistic ya, no. Ellos se han forjado y es el respeto que Pero se le desde han abajo. tenido desde abajo. Ahora, un detalle muy importante, de esas personas que en realidad pretenden que Realistic, no, es que porque fulano ya los apoya, no. Ellos vienen tocando puertas y los han, Exacto. gracias a ellos, nadie los ha apoyado económicamente, no lo han hecho con fines de lucro, al contrario, ellos son solos. Es el gran detalle, por eso hemos venido a este lugar con este gran sonido que viene desde abajo, de los cimientos también forjados y que tienen un gran orgullo aquí dentro de Tultepec, porque ya tienen sus seguidores. Es el detalle, por eso las sugerencias que mucha gente me decía, oye, ¿por qué no vienes a ver un sonido? ¿Y cuál es? Fulano de tal. Pues aquí está. Y ahora ya lo tenemos aquí y son ustedes. Adelante, muchachos. Seguimos. Gracias. Otro recuerdo. Sí, dinos. no se nos va a olvidar. Cuando igual volvemos tiempo más atrás, ¿no? Cuando empezamos igual, ¿te acuerdas cuando nos fuimos en un Maverick, en un carrito a tocar? Sí. Canijo ese. A ver, échame los esos. Le quitábamos los asientos, abrimos la cajuela, metíamos lo más que se podía, baffles, lucecitas, pues que eran algorítmicas, nuestras esferas que traíamos en ese tiempo, un estrobo. Una araña, ¿no? De esas de... Nos salió un evento era el barrio La Morita, Sí, de... era un bautizo. Entonces llegamos, bajamos nuestro equipo del carrito y se nos quedaban viendo, ¿no? Ay, ahí vienen los niños nos dijeron los peques, ellos decían los peques. Ese detalle importante, esa anécdota importante. A ver, Ahí coméntanos. Ahí vienen los peques, empezamos a tocar, ¿no? Pues ya eran como las 12. Y les dijimos al que nos contrató, ¿saben qué? Pues ya nuestro turno pues ya se acabó, ¿no? Ya eran nada más como unas 8 personas que estaban ahí tomando, bailando. Pues nosotros estábamos chiquillos, ¿no? Todavía ni tomábamos. Y si tomábamos, yo creo que con una nos emborrachábamos. A vueltas, éramos borrachos a vueltas. Entonces le decimos, ¿sabes qué? Pues ya se acabó, ya hasta aquí, llegó nuestro turno. ¿Cuánto me cobras? Dice, por otra hora. Y no, pues ¿cuánto? No, ya vámonos. ¿Cuánto? No, ya vámonos.
Bueno, le digo, ¿sabes qué? No, ya no vamos a tocar. ¿Por qué? Ah, pues que ya es tarde. Pues éramos niños, ¿no? Órale, ¿cuánto cobras? No, ya no quisimos tocar. Dijimos, no, ya nos vamos. Y dice el señor que nos contrató. Está bien, dice, ya se van los peques, ya quieren dormir, dice. Nos dejaron ir, pero quería que siguiéramos tocando. Qué bueno, ¿no? De que se identificaron con su gran trabajo y también les dieron su lugar, porque en realidad eran todavía pequeños, bueno, de edad pequeña, y que lo que habían hecho es algo extraordinario para esa fiesta, ¿no? Continuamos. Sí, ¿qué crees que siempre hemos tenido, gracias a Dios, siempre lo digo yo, gracias al jefe, hemos tenido esa comunión con el público, porque es una de tantas historias esa, porque tantas veces nos hemos querido retirar, tantas veces ha sonado el teléfono, buscándonos. Qué bueno, se ha buscado ¿no? el público, eso es una bendición que solamente el jefe es el que sabe cómo te manda y cómo te va moviendo, ¿no? Te pone en el momento y en el lugar indicado, solo él sabe, ¿no? Nos hemos intentado ya retirar dentro de esto en ocasiones, porque a veces rentábamos equipo, ¿no te acuerdas que empezamos a rentar equipo, compadre? Y era tanto el trabajo que en una de las tantas ocasiones yo me acuerdo que llegamos a rentar 3 equipos de audio. Qué bueno. Ponte el equipo en tal lado, ponte el equipo en tal lado y ponte el equipo en tal lado, y ahora córrele para acá y córrele para allá y regrésate para acá y allá el ambiente está acá y la chamba. Sí. Pero siempre ha sido el público el que nos ha mantenido. Eso es algo que es increíble, ¿no? Le agradecemos mucho a la gente que ellos son los que nos han traído, nos han levantado. Cuántas veces hemos estado en el suelo, yo creo que ellos nos han sacado del suelo y nos han dicho, vénganse a trabajar aquí, hay evento para tal lado, hay evento para acá. Y algo que me da mucho gusto realmente, muchos equipos de sonido de fuera vienen, digamos, de la zona de Azcapotzalco, Tacuba, Tlalnepantla, Tizapán. Y luego nos da risa porque vemos a sonidos, no vamos a decir nombres, anunciados en la barda, y nosotros vamos ese mismo día a su barrio de ellos a trabajar, a su mismo lugar, con su misma gente. Eso nos llena de satisfacción inmensa saber que ese mismo público nos ha volteado a ver, ese mismo público de otros lugares, de otras latitudes, Azcapotzalco, ¿no? ¿Cuántas veces vienen los sonidos de Azcapotzalco? Lo vemos por acá, o a varios gigantes de Azcapotzalco por acá, y a nosotros nos toca ir para allá, ¿no? No sé si te tocó, compadre, hablando de Azcapotzalco, ya me voy a seguir yo de largo. ¿Te tocó el temblor cuando estábamos ahí tocando en Azcapotzalco? Tenemos con pequeño máster que estaba temblando. Nos agarró un temblor ahí en el segundo piso sí, nos tocó poner el audio en el segundo piso. Que empieza el temblor. Toda la gente empezó a salirse del evento de los 15 años. Híjole, estuvo duro. Pues uno hasta arriba con la cabina y las cosas. ¿Cómo te bajabas desde allá arriba? Toda la gente ya acumulada en la entrada para salir corriendo. Estuvo cañón. Fuimos de los últimos que salimos. Me acuerdo que iba, creo, tío Roberto, iba Picos, no me acuerdo quién más iba de la banda. Y nos tocó un temblor. Nos han tocado las de Caín y Abel por allá. Pero también nos ha tocado. Ellos vienen a nuestro barrio y nosotros vamos a su barrio. Eso es algo que nos llena, nos da mucho gusto saber que nuestra música también ha trascendido. La música grabada, como yo le digo, la música que solicita la gente. Claro, es lo más impresionante de que un sonido tan pequeño, decimos, que tiene esos sonidos aquí en Tultepec, ya se identifica en otro lugar, dentro de otros lugares, que grandes sonidos inmensos, increíbles, y ya tienen un lugar de identidad dentro de los sonidos aquí en Tultepec, que han traspasado barreras, ¿no? O sea, lugares que a veces no pensábamos que iba a llegar. Que existían. Ándale, es lo principal de que ustedes han hecho ya un logro dentro de esto del ambiente sonidero. Felicidades. Seguimos adelante, compadrito, porque aquí hasta que truene el teléfono, está al 100%, dura 2 días la pila, no sé qué hasta terminamos. Pues tenemos bastante, ¿no? Hay que ponerlo a cargar. Pásame el cargador, porque ahorita nos vamos de filo, ¿no? 16 años de trayectoria, hay que irnos acordando poco a poco. Hemos ido hasta Toluca, Puebla, Querétaro, Hidalgo, grandes lugares. Lo bueno de esto es de que, pues como dice mi compadre, la gente nos acepta, ¿no? Porque sí, claro. Yo creo que si estamos aquí son por ellos, porque si la gente no te buscara o no, pues Sonido Realisti ya así como salió, yo creo que se hubiese apagado, ¿no? Ya no estuviéramos aquí. Qué bueno que
estemos en el gusto de la gente. Yo creo que pues hay gente que les gustamos, hay gente que no, ¿no? Hay de todo aquí. Claro. Hay de todo, pero pues en eso vamos a echarle ganas. Realistic todavía va para más. Estamos frescos todavía. Va para más y pues no sé, compadre, tú otra anécdota que quieras comentar y compartir aquí con el público. Yo recuerdo muchas anécdotas de nuestros inicios, compadre. Creo que tanto en Salón Infinity, donde nos hemos presentado, ahora que se está poniendo de moda el Bufalitas, fuimos de los primeros equipos de sonido que llegamos ahí con audio y a cabina. Nos ha tocado esa gracia de Dios de ir a lugares a donde nos toca ir a inaugurar pistas o nos toca ir a inaugurar un nuevo lugarcito de eventos, y eso es gracias al público, gracias a la gente que dicen, mira, tráete a estos chavos de Realistic, tráete al Cincano y a ver si te vienen a echar un palomazo. Compañeros de trabajo que nos invitan seguido tanto a sus aniversarios, clubes de baile que nos invitan a sus aniversarios. O sea, ya se hizo esto del ambiente de los sonidos, es un mundo ya muy grande y muy vasto, ¿no? Ya no son los soniditos que llegaban en aquella época, ahora ya cualquiera baja un gran equipazo y nadie se quiere quedar atrás. Todos van ahí avanzando, no que nadie se quiere quedar a dormir en casa, todos quieren estrenar, todos quieren poner la mejor iluminación, todos queremos ir sobre lo mismo, sobre creer, sobre el público. Y sí, pues bueno, han sido... Hemos trabajado igual con compañeros, con el club Corazón Rumbero, Club Oro para Rumberos, un saludote a todos ellos también. Nos regalaron han regalado un reconocimiento de Corazón. Fuimos a tocar en su aniversario de nuestro gran amigo La Pompi. Trabajamos con él, con sonido, esa vez tuvo sonido dinámico, estuvo el rey, ¿cómo se llama? El del Cuautitlán Izcalli, el rey del sabor. Sonido demoníaco, que pues, también es un equipo nuevo que está pateando fuerte, viene con fuerza. Viene grande el equipo. Saludos a nuestros compañeros de trabajo. Hemos trabajado igual con nuestro amigo Miguel Figueroa de Sonido Dinámico. Igual nos regaló un presente, está por acá. Sí, bájalo, ya ves. Si se desconecta, adelante. Pues que hemos atesorado poco a poquito. Un reconocimiento que nos otorgó Sonido Dinámico. Fuimos a su aniversario, fue un 3 de agosto, presente, ¿no? Me parece, ¿no? Sí, son cosas que estamos trabajando con él, atesorando, y más cosas que tenemos todavía ya en la bodega, carpetas de discos que todavía se han ido quedando, música rezagada, que ahorita con esto de la contingencia de la pandemia, luego nos pusimos a escuchar y a buscar música. ¿Te acuerdas de esta canción? ¿Te acuerdas de esta otra canción? Tratar de estar frescos para el público, también tratar de presentarles la innovación. Les voy a mostrar de nuestra primera mezcladora que tuvimos. Así ahí está todavía, Esa es la primera mezcladora que mezcladora, órale. O sea, no se ha ido de casa. Sí, no se ha ido ni se irá. ¿Por qué? Porque es un recuerdo, ¿no? No, es un tesoro que tienen dentro de aquí de Sonido Realistic, esa gran consola. Con esta empezamos y este es un trofeo, un recuerdo del sonido que ahí se va a quedar. No pretendemos venderlo porque pues, es algo... Sí, algo de corazón. No, que no piensen, todo está plasmado dentro no de vayan a empezar a preguntar que cuánto. No hay venta. No hay venta. Este es del recuerdo y se va a quedar ahí para la historia. Sí. La primera mezcladora que tuvimos, ¿va, compadre? Sí, la primera. Vamos ahí la chacharita todavía ahora para los nietos. Qué buen detalle, ¿no? Y no sé que quieran continuar, creo que no sé cuánto llevamos de tiempo. Pero no tomé yo el tiempo. No tenemos el tiempo, pero no, pues eso es... Son las 9, a las 10 me cierran la puerta. Bueno, sí, no, al contrario. Yo pienso que es bueno compartir todo eso porque son algo importante dentro de aquí, de Tultepec, también dentro de los artistas, lo que tenemos como pintores y todos los demás. También ustedes forman parte de esta identidad de Tultepec, de esta identidad que es Santa María Tultepec, Estado de México, de artistas, mecánicos, como dices tú, también que de todo un poco. Aquí la identidad de Tultepec se refleja en ustedes mismos. Nuestra pirotecnia, que no, cuánto le ha dado de fuerza a la ciudad de la pólvora, creo que reconocida, ¿no? Internacionalmente, la pirotecnia, y siempre donde llegamos, y lo digo
a las 4 voces, ¿verdad, compadre? Donde llegamos orgullosamente, soy realista de la capital mundial de la pirotecnia. Eso, perfecto. Pero siempre navegando con la bandera. Sí, igual también nosotros ahí, en lo principal nos identifican por algo, ¿no? De que dicen, ¿quién son? Ya no le decimos, de Santa María Tultepec, capital de la pirotecnia. No, pues ya, identifican rápido. ¿Sabes dónde? ¿De dónde vienen? ¿De los Ya puentes? la imagen, ya no tienen una imagen de identidad de algo de gravedad, de siniestros, ya no tienen de una identidad de que hay artistas, hay de todo un poco. Sí. Conforman la entidad de Santa María Tultepec. No somos desconocidos. No, al contrario, se identifican rápidamente la imagen ya. Y más en esto de las redes sociales, que Sí, es ya. más importante de que ha difundido muchas cosas. Continuamos, ustedes. Sí, hemos tratado de irnos, qué bueno que lo dices, esto de las redes sociales. Hemos evolucionado poco a poco porque les comentábamos hace rato de nuestros inicios. Empezamos con discos de LP, con disco normal, con DVDs, con lo que podíamos tocábamos. Hasta con cassettes, ¿no? Hasta con cassette nos tocó. Cassette, órale. Todavía nos Qué tocó bien, una ¿no? época ahí ligerona. Ligerona. Y todo un poco, porque pues, era lo que aquellos años era lo que había. Tenías que ir a buscarle a la música, te vas, compadre, que nos lanzábamos al mercado, al tianguis y Sí, comprar los discos. aquí ya teníamos nuestros lugares, ¿verdad? ¿Dónde caerle? Ya sabíamos, nos íbamos a nuestro recorrido a Cuautitlán, el martes a Cuautitlán, entre semana también a Cuautitlán, vamos hacia Coacalco, acá a comprar con otro señor que vendía discos, vamos hacia Tepito, íbamos hacia República del Salvador, una época también le estuvimos comprando sonorámico. Estamos comprándolo y consumiendo a grandes en aquella época que era el disco, y de un tiempo para acá empezó la evolución ahora con la computadora, que tanto se ha criticado al ambiente de los sonidos, porque mucha gente dice, ay, es que mira, ya toca con computadora, ese ya no es sonido, o es un sonido fresco o nuevo, y la verdad es de que no, hemos tratado de irnos adaptando al paso, todo va evolucionando, y no tratar de quedarnos porque el público te va a exigir. Claro. El público no te va a dejar. Él No, va, pero va por más. todavía, pues dice, estamos evolucionando y sí, ahorita ya es memoria, laptop, pero si nos ponemos a revisar y a estar al pendiente de los sonidos, muchos sonidos grandes trabajan todavía con su acetato y Disco, acetato. esos son discos perfectos que tienen un buen audio y yo creo que no va saliendo, ¿no? Todo va regresando. Claro. Ahorita ya tenemos a lo mejor una USB, pero volvió a regresar el disco que... Más que nada es la esencia de un sonido, ¿no? Lo que se identifica, ¿no? Escuchar la Perfecto. bala, las meteras. como las trompetas, todo eso, o sea, no sale. A mí me gusta mucho y cómo suena una trompeta. Si yo pongo trompetas en mi sonido, no me hacen menos, ¿no? Es un audio que... Identifica, ya. Exactamente. Tiene ya su identificación. perfecto que suena de todo ese tipo de cosas que le llamamos que está saliendo, pero en realidad no sale, ¿no? Se innova, pero a lo mejor ya no traes el aluminio, ¿no? La trompeta, traes el diafragma, pues no deja de ser lo mismo. O sea, todo va regresando, poco a poco va regresando, así como evolucionamos, va regresando en este ambiente de los sonidos, ¿no? Claro. Porque no puedes echar a la basura eso, porque tú bien sabes que al rato te va a servir. Claro, sí. Eso Perfecto. nunca va a cambiar. Bueno, entonces, amigos de Sonido Reality, no será la primera ni la última vez que estemos con ustedes, porque también dentro de ustedes también tienen, ahora sí, otros compañeros de trabajo. Y la próxima ocasión que vengamos, ¿qué les parece si después de esta pandemia que pasemos, nos presentamos a todos? Porque son Claro que sí. el corazón de este gran sonido. Y más que nada ustedes que también han forjado dentro de esto muchas personas y familias dentro de aquí, del ambiente sonidero de Tultepec. Felicidades, amigos, con el gusto. Muchas gracias. Teléfono, porque si no nos van a decir. Ok, cualquier duda, sugerencia o cualquier contratación nos pueden ubicar por Facebook como Real IGL o por nuestra página El Increíble Sonido Realisti. Nos pueden contactar también por WhatsApp, que es el 56 12 70 03 82. Y tu número, compadre. 55 68 80 04 23, mi número de WhatsApp o por una llamada. Fernando Pérez.
Servidor y amigo sin carne. Javier Garfias López. Sonido Realistic. Claro, aquí en Santa María de Tultepec. Muchas Felicidades, pasen un excelente día. Gracias. Pasen noche a todos, felicidades. Felicidades a todos. Muchas gracias, compadre. No, al contrario, gracias por abrir las puertas. No será la primera ni la última vez que venimos con Sonido Realistic, aquí de Santa María de Tultepec, Estado de México, capital de la pirotecnia.